Cuba tanyakan ai udah denai bakatong. Anak sangat ndak usah ditambah cuan. Dan ketek baru berjalan ngeak lah tiba. Sadonya lesek saroman apanya. Usah menepuak de adia ayah di dulang. Usah salahkan oi adia diri dan surang. Anak salapan ko iswa menjadi urang. Awak baduo juonan kasanang. Marilah kita bertanya tabak isi angku datang. Kuliah nak tahu ba'a caranya. Nanlah padurang keba'a iyalah keba'a jua. Awak nak semua indah sengaja. Cuba tanyakan ai udah denai bakatong. Oh tu dia. Anak sangat ndak usah ditambah cuan. Dan ketek baru berjalan ngeak lah tiba. Sadonya lesek saroman apanya. Usah menepuak de adia ayah di dulang. Usah salahkan oi adia diri dan surang. Anak salapan ko iswa menjadi urang. Awak baduo juonan kasanang. Marilah kita bertanya tabak isi angku datang. Kuliah nak tahu ba'a caranya. Nanlah padurang keba'a iyalah keba'a jua. Awak nak sama indah sengaja. Cuba tanyakan ai udah denai bakatong. Anak sangat ndak usah ditambah cuan. Dan ketek baru berjalan ngeak lah tiba. Sadonya lesek saroman apanya. Usah menepuak de adia ayah di dulang. Usah salahkan oi adia diri dan surang. Anak salapan ko iswa menjadi urang. Awak baduo juonan kasanang. Marilah kita bertanya tabak isi angku datang. Kuliah nak tahu ba'a caranya. Nanlah padurang keba'a iyalah keba'a jua. Awak nak semua indah sengaja. Cuba tanyakan ai udah denai bakatong. Oh tu dia. Anak sangat ndak usah ditambah cuan. Dan ketek baru berjalan ngeak lah tiba. Sadonya lesek saroman apanya. Usah menepuak de adia ayah di dulang. Usah salahkan oi adia diri dan surang. Anak salapan ko iswa menjadi urang. Awak baduo juonan kasanang. Marilah kita bertanya tabak isi angku datang. Kuliah nak tahu ba'a caranya. Nanlah padurang keba'a iyalah keba'a